Því lík og önnur eins veisla hér hjá okkur í dag. Undanúrslit að fara að byrja. Og einhverjum aðeins. Sælir. Ertu mættur? Ok, við erum að byrja undanúrslitum eftir smá. Hvað heldur þú sem landið þig? Ok. Það búin að þið? Jú, það nefnilega alveg komið hef í næs hérna sko. Því lík veisla, strákar, Sverri Bergmann á leiðinni. Ætlar að lýsa leiknum. Með mér í dag. Þvílík veisla. Undanúrslit fara af stað. Við erum búin að vera núna í smá tíma setja upp webkamerur á spáðum spilurum. Logo koma tvindum og sent inn. Betra sent inn aldrei. Þarna sjáum við Jón Admin kíkja þarna. Daddy í sjokki. Hugsa með sér. Hvað hann að gera þessi maður? Búið að vera spennandi mót yfir helgina. Komið að undanúrslitum. Teddy á móti Villa hér. Svo Sir Kristján á móti Lalla á eftir. Þannig að Sverri Bergmann ætlar að koma og lýsa með mér hér á eftir. Hann á leiðinni. Verður kominn í seinni undanúrslitum allavega og í úrslitaleiknum. En þetta þvílík. Ég lík veist að við sjáum hann að Willi ekkert að stressa sig. Hann bara í róli hitt honum. Þeir algjör óþarf að vera eitthvað að stressa sig. Við förum örugglega bara að skella okkur í leikinn. Hérna skams. Willi þarna. Segja mig stöðumála. Ég ætla að mjúta mækið minn þangað til að leikurinn byrjar. Leif ykkur að hlusta á skemmtilega Hartson tónlist á meðan.
Já, komið sér. Strákarnir að vinna í því að velja og banna dekk. Krúsjál hlutur í þessu öllu saman. Þetta búin að spila með afar skemmtileg dekk þessu móti. Talaði við Teddy gærkvöldi, hann var að segja mér að hann býr til sín dekk öll sjálfur. Ekki búin að ná að heyra nógu í vilja á þessu móti, en hann búin að standa sig gífulega vel. En þá tökur í kallinum, komin í undanúrslit. Við ættum að vera að fara að byrja. Skemmtilegu fýtur sjá okkur að vera komið með webkamerur á báða spilara. Teddy mikill LOL spilari líka. Challenger spilari. Búin að vera að lýsa líka aðeins í LOL mótinu. Sem celebrity host. Mætir hér í gaming ból. Mætir hér all in tilbúin í slæðin. Ættum að vera að fara dætt í leikinn. Eru alltaf mjög einbeittir. Villi. Þarna mikið fyrir að rífi hárið á sér. Fyrir að hann Sverri Bergmann á leiðinni ætlar að lýsa hér með mér undan úrslitum og úrslitaleiknum. Jæja, það ættum við að fara að koma, tjekkum á Báðir spilarar einbeittir. Teddy lætur á þessi headphone-in. Eitthvað segir mér aðeins síðan gera sér ready. Í veislu. Leikurinn að fara að byrja hér. Í lík veisla. Því líka veisla. Þetta þarf að reyna að mæta mér svo ég geti spekkað spilin í honum. Snilli, frábært. Jæja, Teddy á Druid. Villi á Hunter. Látum við sjá.
Senda hérna smá skilaboð, svo ég tilbúin í lýsingar. Sverrir að mæta. Látum við sjá. Fyrsta ránd, Teddy á að gera. Við valmur líka á ekki rauninni neinu, vilji besti ekki lengi að gera hendur út webspinner. Teddy getur innveita shredder ef hann vill. Spurning hvort hann vilji spara innveitið. Það oft algengt að drúið að spara innveit fyrir einsveit af lór. Teddy hendur í Hero Power hegir, klíra webspinnerinn. Vilji besti fær Direwolf Alpha úr webspinner. Ekki það besta og ekki það besta í stöðunni. Mad Scientist verður fyrir valinu í honum. Spara coinið. Hefði geta hent í coin Animal Companion, kýs að gera það ekki. Teddy hér með Wild Regrowth. Hefði hugsanlega verið til í það. Áðan. Þetta tekur sinn tími í þetta. Enda algjör óþarfi að vera drífa sig eitthvað nægjan tíma hendur í valdgróð betra að gera það núna heldur en setni leiknum endursmark ég vil að ég held að sé að spila með eitt endursmark bara Líok hér ágætt svo sem reyndar frekar gott því að Keeper of the Grove hefði dílað auðvöldlega við Heffer Þetta hér kýs að fara með tónt, drútuðu klót í tóntformi. Þetta smark hér kemur að góða notum. Kýs að þórna Scientist. Fær hér trapp. Hér með freezing trapp. Þetta út setter. Þetta með fínasta top deck, svo sem Archer Drake ennþá með innivate. Sunwalker virðist vera gott hér myndi halda það myndi henda honum ágætlega í þessari stöðu þetta Divine Shield getur farið í taugarnar á mörgum Vili hér topplegar Eagle Hornbow Sælum við þeirri Sælum Mæleika þunnir sérðu þetta Aðeins Ekki þála Þá erum að setja En það var að senda mér eða þú tekur hljóðum og svona eða hvað það sé ekki alveg rock solid Ég var von í stúmur Það var fljóðum Ok Það var eina stúmur Eina sem er þú styrir að byrja að tala Já Þetta noise filterinn út Jæja En þú veist, það ekki fínu lagi Ok Það hefist í þér Snillig Jæja, Sverrir Bergmann mættur Við erum konur hérna með slatta viewerum Já, glæsilegt Glæsilegt Við erum hérna með Tedda á móti Villa Tedda Druid, Villi á Hunter Villi hérna fær Animal Companion Fær Höfðurinn, hvort myndið þú treyta hér Sverrir eða fara face? Alltaf face Ekki? Ég fer alltaf face á Hunter Er eitthvað annað í stöðinni? Ég stengi móti þessu sko Teddi kominn óþægilega neðalega í HP Fær þarna Emperor Spurning hvort hann innveiti hér Keeper of the Grove til að díla við Höfðurinn Gerið það Villi hér með Unleash á hendi allavega Spurning hvernig hann vil eiga þessar aðstöður Ekki lengi ákveða sig Það alltaf face Alltaf face Vili gvisla Held hann sé með Freezing Trap uppi Já, Teddy hér dregur swipe ábyggulega með því betra sem hann hefði getað fengið núna til eiga við þetta borð Villi hér hugsi Teddy tekur sinn tíma Hvað á Teddy að gera hérna?
Tulli.